ละครับขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาในวันนี้ครับ Forging Resilient Strength in Demanding Conditions และในวันนี้ครับผมวิทย์สิทธิเวคินครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงบ่ายวันนี้ครับผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านมองว่าปีนี้เศรษฐกิจอาจจะคล้ายกับหลายปีที่ผ่านมาคือมีความไม่แน่นอนมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับเราจะตั้งคำถามนะครับว่าการเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านมานี้จะเป็นความหวังให้กับประเทศไทยได้มากน้อยขนาดไหนภูมิทัศน์การลงทุนนะครับในเชิงเศรษฐกิจมหาภาคนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างต้องยอมรับมีตัวแปรหลากหลายตัวทีเดียวนะครับที่ตัวเรานั้นควบคุมไม่ได้ดอกเบี้ย interest hike ยังคงไต่ระดับอยู่ในระดับที่สูงอยู่ค่าเงินบาทเองนะครับมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าด้วยทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นความเสี่ยงไม่เฉพาะเศรษฐกิจไทยนะครับแต่ยังเป็นเศรษฐกิจโลกด้วยหลายท่านคงอยากทราบนะครับว่าในมิติของทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจในปีนี้รวมถึงการลงทุนนั้นจะพบกับความท้าทายอะไรอีกคำที่เราได้ยินมาตลอดเลยคือคำว่าเศรษฐกิจถดถอยจะเป็นเมื่อไหร่จะหนักหรือจะเบาอย่างไรสินทรัพย์ประเภทใดที่เราควรค่าที่จะไปลงทุนสำหรับวันนี้นะครับการเสวนาในช่วงบ่ายวันนี้น่าจะมีคำตอบให้กับพวกท่านซึ่งเป็นนักลงทุนอยู่ด้วยครับลำดับแรกนี้นะครับในลำดับนี้ผมอยากจะขอเรียนเชิญนะครับ Country Head of Personal Financial Services ของธนาคาร UOB ประเทศไทยกล่าวต้อนรับทุกท่านและบอกเล่ามุมมองการลงทุนในปีนี้ให้กับทุกท่านด้วยลำดับนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยุทธชัยเตยราชกุลครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมยินดีนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน UOB Private Banking นะครับ Economic Outlook ในครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีความท้าทายมากมายนะครับถ้าพวกเราจำได้เมื่อตอนต้นปีนะครับดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับยังอยู่ที่ 1.5% ผ่านมา 6 เดือนเนี่ยธนาคารประเทศไทยขึ้นดอกเบี้ยอ้างอิงไปแล้ว2 ครั้งไปอยู่ที่ 2.0% ในขณะเดียวกันดอกเบี้ยของอเมริกานะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีการปรับขึ้นไปอีก2 ครั้งนะครับตอนนี้มายืนอยู่ที่ประมาณ 5% 5.25 แล้วล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่แล้วการประชุมเฟดก็มีการเมนเทนนโยบายดอกเบี้ยของอเมริกา stable นะครับไม่มีการปรับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเอาลุกในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับว่าอเมริกาคือเครื่องจักรสำคัญของเศรษฐกิจโลกนะครับการที่เฟดมีนโยบายขึ้นหรือลงดอกเบี้ยมีผลกับประเทศอื่นๆมากมายนะครับในขณะเดียวกันอัตราเงินเฟ้อนะครับก็มีความน่าสนใจถ้าพวกเราจำได้อัตราเงินเฟ้อเคยอยู่ที่ระดับ double digit หรือเกิน 10% ที่อเมริกานะครับตอนนี้ลงมาเรื่อยๆและตัวเลขล่าสุดนะครับของอเมริกาเงินเฟ้ออยู่แค่ 3% นะครับคำถามคือแล้วจะเกิดอะไรในครึ่งปีหลังในเดียวกันเงินเฟ้อประเทศไทยถ้าเราจำได้นะครับเคยขึ้นไปถึง 7% นะครับปีที่แล้วลดลงมาเรื่อยๆครับข้อมูลล่าสุดอยู่ไม่ถึง 1% นะครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่มีประโยชน์กับพวกเราในเรื่องของการมองตลาดในเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยทาง UOB Private Banking เราให้ความสำคัญกับการลงทุนในรูปแบบของการที่เข้าใจความเสี่ยงหรือความผันผวนนะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ลูกค้าสามารถบริหารจัดการได้มันไม่ใช่ผลตอบแทนที่เป็นปลายทางแต่มันคือความสามารถในการบริหารความเสี่ยงและ UOB เราเชื่อมั่นว่าความสามารถของ UOB ในแง่ของ Regional Strengthในเรื่องของWealth Advisory ของเราเนี่ยสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยมี access return ต่อความเสี่ยงที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านผมมั่นใจนะครับนอกจากเป็นลูกค้าของ UOB Private Banking หรือในอดีตก็เป็น Citigo มาก่อนเนี่ยก็จะมี Wealth อยู่หลายๆธนาคารถูกไหมครับแต่แน่นอนนะครับถ้าเรายิ่งกระจาย Wealth อยู่หลายๆธนาคารเนี่ยแล้วเราเลือกนะครับธนาคารนี้เน้นหุ้นต่างประเทศธนาคารนี้เน้นตราสารหนี้ธนาคารนี้เน้นหุ้นจีนลูกค้าจะไม่สามารถ optimize return ได้เพราะว่าการบริหาร portfolio ของ Wealth เนี่ยเราต้องการรวมข้อมูลเป็นศูนย์นะครับเราจะได้สามารถทำ portfolio rebalancing ได้ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ผลตอบแทนตอนหน่วยความเสี่ยงที่ดีที่สุดนะครับนั่นคือ value added service ที่ธนาคาร UOB ตั้งใจจะมีให้กับลูกค้าทุกท่านและในวันนี้นะครับเราจัดทีมงานชุดใหญ่นะครับตั้งแต่สปีกเกอร์คนแรกเลยนะครับคุณ Enrico เนี่ยเป็น Chief Economistของธนาคาร UOB ในระดับภูมิภาคก็จะมาให้มุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับตามมาด้วยคุณ Abel Lim นะครับก็จะให้มุมมองเรื่องของการลงทุนแล้วหลังจากนั้นนะครับอีก4ท่านก็จะเป็นฟันเฮ้าส์ระดับโลกอีก4บริษัทที่จะมาแนะนำการจัดพอร์ตการลงทุนหรือว่ามี Product ไหนที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรือตราสารทุนนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ
สิ่งที่ UOB นำเสนอให้ลูกค้าก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับถ้าพวกเราทราบข่าวนะครับ UOB มีการเข้าซื้อกิจการ Retail Consumer ของ Citibank ทำให้ Product ของ UOB เนี่ยมีความหลากหลายตอนนี้เรามีกองทุนรวมกว่า300กองทุนทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ onshore ก็คือเป็นไทยบาทนะครับเป็นกองทุนตราสารทุนตราสารหนี้ในประเทศไทยแล้วก็ offshore เป็นกองทุนที่อยู่ที่ต่างประเทศนะครับซึ่งทำให้มีการลงทุนที่หลากหลายเรามีทั้ง onshore solution มีทั้ง offshore solution นะครับแล้วเราก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยทำให้การลงทุนของลูกค้าเนี่ยมีการปรับพอร์ตให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดเราเรียกเครื่องมือนั้นเรียกว่า Wealth Advisory Tools นะครับซึ่งเครื่องมือนี้จะมีการroll out ในประเทศไทยนะครับในเดือนหน้านะครับแล้วเป็นเครื่องมือที่ทางกลุ่มธนาคาร UOB ใช้มาหลายปีแล้วที่ UOB สิงคโปร์แล้วได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะครับกับลูกค้าทุกท่านว่ามาฟังสัมมนาในวันนี้แล้วอย่าให้ข้อมูลที่เราได้ยินเนี่ยผ่านเลยไปยังไงขอให้นัดหมาย RM ของ UOB นะครับหรือของ Citigo ในอดีตนะครับทำการรีวิวพอร์ตโฟลิโอของตัวเองเพราะว่า Asset Allocation ของท่านที่มีอยู่นะครับอาจจะไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่จะเจอกันในครึ่งปีหลังหรือในปีหน้านะครับเราดูย้อนหลังในประวัติศาสตร์ในแง่ของ Economic Cycle นะครับมันจะมีช่วงที่เริ่มฟื้นตัว Peak Economy เริ่มถดถอยแล้วก็ Recession คำถามคือณไซเคิลนี้เราอยู่ไซเคิลที่ไหนของวงจรธุรกิจแล้วการรีบาลานซ์พอร์ตจะรีบาลานซ์อย่างไงเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ UOB จะมอบให้กับลูกค้าทุกท่านในวันนี้นะครับแล้วก่อนที่ผมจะลงจากเวทีผมขอฝากเครื่องมือที่เรียกว่า PAT นะครับ Portfolio Advisory Tools ของธนาคาร UOB มันดียังไงมันช่วยพวกเราในการบริหารพอร์ตได้ยังไงขอเชิญรับฟังในวิดีโอสั้นๆนี้ครับขอบคุณมากนะครับการลงทุนของคุณสอดคล้องไปกับจังหวะของตลาดหรือไม่ปัจจุบันพอร์ตการลงทุนของคุณสามารถทนต่อสภาวะตลาดที่มีความผันผวนสูงหรือไม่ง่ายเลยสำหรับการตอบคำถามเหล่านี้ธนาคาร UOB ขอแนะนำ Portfolio Advisory Tools เครื่องมือวิเคราะห์พอร์ตการลงทุนของคุณเป็นเครื่องมือที่ช่วยบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนของคุณให้มีประสิทธิภาพที่สุดเครื่องมือวิเคราะห์พอร์ตการลงทุนนี้ประกอบด้วย3โมดูลหลักได้แก่ Portfolio Tracker Portfolio Insights และ Portfolio Explorer ช่วยคุณบริหารจัดการความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนได้ดีขึ้นเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่คุณต้องการ Portfolio Tracker จะช่วยอัปเดตข้อมูลเชิงลึกและรายงานต่างๆที่น่าสนใจนำเสนอภาพรวมพอร์ตการลงทุนของคุณอย่างครอบคลุมรอบด้านรวมถึงแสดงมูลค่ารวมของสินทรัพย์ของคุณและผลตอบแทนทั้งหมดที่คุณได้รับคุณจะดูได้ว่าพอร์ตของคุณมีการกระจายการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์และกระจายการลงทุนของคุณในภูมิภาคต่างๆอย่างไรคุณจะได้เห็นภาพพอร์ตการลงทุนของคุณว่าปัจจุบันมีการจัดสรรสัดส่วนการลงทุนในพอร์ตหลักและพอร์ตกลยุทธ์ของคุณอย่างไรเราใช้ Risk First Approach สำหรับการบริหารจัดการความเสี่ยงในการลงทุนซึ่งทั้งหมดก็เพื่อช่วยหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่มากเกินไปในการจัดการพอร์ตของคุณ Portfolio Insights ช่วยให้คำแนะนำแบบมืออาชีพพร้อมจำลองพอร์ตการลงทุนในทุกสภาวะตลาดที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อพอร์ตการลงทุนของคุณที่ปรึกษาทางการเงินของคุณจะใช้เครื่องมือนี้ผ่านการวิเคราะห์อย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพเพื่อปรับพอร์ตจากพอร์ตปัจจุบันของคุณให้เป็นพอร์ตที่เราแนะนำคุณจะสามารถเห็นว่าความเสี่ยงและผลตอบแทนจากพอร์ตการลงทุนเดิมของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่มากประสบการณ์คุณอาจต้องการการลงทุนเชิงรุกให้มากขึ้น Portfolio Explorer ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยคุณได้คุณสามารถสัมผัสกับแพลตฟอร์มออนไลน์แบบอินเทอร์แอคทีฟหรือเลือกกองทุนรวมที่ต้องการจากกว่า300กองทุนคุณสามารถลองเพิ่มหรือปรับพอร์ตกองทุนของคุณได้และเห็นทันทีว่าผลตอบแทนจากพอร์ตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรทั้งในแง่ของผลการดำเนินงานและความเสี่ยงโดยเปรียบเทียบและประเมินผลเทียบกับพอร์ตการลงทุนปัจจุบันของคุณเพื่อช่วยคุณตัดสินใจลงทุนได้ดียิ่งขึ้น Portfolio Tracker
Portfolio Insights และ Portfolio Explorer เครื่องมือวิเคราะห์3โมดูลนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือเพื่อสร้างพอร์ตการลงทุนของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและเพื่อบรรลุเป้าหมายความมั่งคั่งทางการเงินของคุณอย่างยั่งยืน UOB's Portfolio Advisory Tools เครื่องมือที่ช่วยตอบโจทย์การลงทุนของคุณเอาละครับและลำดับนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านของคุณยุทธชัยไตยราชกุลนะครับท่านเป็น Country Head of Personal Financial Services UOB ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับปีนี้ครับ 2569 ผ่านไปแล้ว6 เดือนนะครับ สอดคล้อง หลาย ไป คน กับ บอก จังห ว่าว ะ มอง ของ ไป ตลาด เบื้องหน้า หรือไม่ แล้วเนี่ยจะมีตัว ปัจ แป จุ ร บัน ที่ พอ ค่ ร์ อ ต น กา ข้าร ง ล จะ งทุน ท้า ของ ทาย คุณ ต่อการคาดเดาเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับเบื้องหน้าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรมหภาคครับของเศรษฐกิจโลกก็ดีเศรษฐกิจเอเชียก็ดีบ้านเราก็ดีเป็นอย่างไรครับในช่วงนี้นะครับเราจะนำไปสู่ช่วงที่มีความเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเราจะได้พูดคุยนะครับกับนักเศรษฐศาสตร์ของ UOB สิงคโปร์มาบอกเล่ามุมมองด้านเศรษฐกิจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ and now ladies and gentlemen please join me in welcoming the ASEAN Economist UOB Group of sharing global and Asia economic outlook please join me in welcoming Mr. Enrico Tanuwidjaja Sorry, Kap. That's only one of the 2 words in Thai that I can speak. But before I start, I have very difficult job because of 3 things. Number 1, you just had your lunch. Number 2, we're going to talk about economy. Number 3, I don't speak Thai. So please support me. Give me a clap again. Okay, so it's good. You're not sleepy yet. Okay, I'm going to start by doing a little bit of recap. Since the beginning of the year, the market flips flops. Whether interest rate still going to be higher, lower, stay, going to hit recession, not. In January, you know what is hard landing? Means economy is going to crash. In February, no, it's not. In March, bank failed. In April, equity run. In May, it moves nowhere. In June, Fed is going to hike again. But one thing for sure, we'll say that the growth, economic growth will slow because monetary policy, that is interest rate, has been very high. And it's going to stay there for a while, at least for the rest of this year. Inflation has peaked, but uncertainty on inflation remains. The El Nino, and then yesterday, Ukraine and Russia just ended the deal on the Black Sea export of grains. Grains are very important for feed meals, for everything. So inflation can be back. So we don't know. Interest rate could be here for a little while more. Financial conditions are tight. All these are ingredients for the economy to actually slow. But for sure, the end is very near. Interest rate hike, 26th of July, will be the last for the US. That is according to UOB house view. You can take note. After 26, you talk to the portfolio, the PAT. Because after that, the whole market may move, okay? And, they come from a very low base of 0% to 5.5%. And next year, they will cut. So the next speaker, you can ask him which asset to buy in that forecast of mine. I may be wrong sometimes, but I'm hardly wrong. But, if I'm correct, then those investments will matter. But growth will slow across, even as inflation slows. For ASEAN and Asia, we have actually come out quite fast from the COVID recession. Thailand actually, in terms of moving average, they'll only come out next quarter, but in terms of the real value, we have left the COVID output behind for all of us in Asia. For PMI, that is Purchasing Manager Index, is still uncertain because of the underlying reason could be for inventory, etc. So the economy is not moving too strongly up nor strongly down.
So in a way, we are waiting for the so-called interest rates to turn. And the next turn will be definitely lower. But when? Yeah, when is the most appropriate question. In Thailand, inflation has come down significantly from a high of 7%, now just below 0.5%. Because commodity prices, especially energy prices, have eased. Global food prices have been better because of the supply chain being unlocked. But as I mentioned, the risk could come back. The Black Sea Agreement just fell off, okay? But we are much better compared to the UK, US, or even in Europe, whereby they still need to hike interest rate and make growth even slower going ahead. Interest rates have peaked in Southeast Asia, except for Thailand. So Thailand could potentially still deliver 1 or 2 more rate hikes, whereas the rest of the economies in Southeast Asia have pretty much peaked. Yeah, and then because the US Federal Reserve is going to hike one more time and stay there, we think the US dollar is going to weaken going into the second half of this year. I'll give you the specific forecast against Thai baht later on. But commodity prices, because of the weakening demand, China notwithstanding, I think they have eased from the recent peak. But again, this is nowhere certain because all the supply shocks or demand shocks could mean volatility remains abound. If you miss most, you should take away this slide. This is a summary of the Thai economy. We think the growth is going to be stronger, but not as strong as we predicated before, because the incoming Chinese tourists are not as strong. I'll show you how we are compared to that. But before that, tomorrow is a very important day for Thailand. Am I right? I see a lot of faces here. So do I. I'm very keen in following this. Because for me, the economic implications are very significant. If the conservative government stays in whatever form, fiscally, it won't be too expansionary. The fiscal deficit will remain as it is. The supply risk for the bond market remains neutral. But if it's reformist, with a campaign promise of higher minimum wage, subsidy enhancement, then for sure, fiscal expenditure will be bigger, which means the supply risk of the bonds in the country will have to escalate. And that kind of dilute the prospects, right? But regardless, my key point, the Chinese tourists that's expected to boost the Thai economy, initially our forecast was as high, as 3.5%, has not materialized. So typically the Chinaman always arrive in 1 million person every month in 2019. These days, not even 300,000. Where are they? They are still in China. Because I think Kun Abel gave me a very good hint. The government wants them to spend locally. And secondly, they have not been traveling for 3 years to their hometown. Makes sense. So there'll be a delayed kickback. That's why next year, I think our GDP forecast for Thailand is better, stronger, 3.5%. And inflation is easing down because of a combination of factors. Lower energy, food prices, but also weaker demand. That's why we don't think that the BOT should further hike too much, because at 2%, in our view, it's already quite optimal to keep the balance in the economy. Okay? So the next one that I want to show, if the Chinese tourists and everyone else are not coming in strongly, you look at the first phase of the reopening back in middle of 2022. The domestic retail trade went as high as 30% year on year. Where is it now when China reopened? Not even 1% year on year growth. We need that catalyst. But the bond market is still pricing in for further rate hike because Thai started late,
probably we are almost reaching the end, at least for this year, no longer for next year. Okay? And fund flows are playing, waiting, and seeing. This is non-resident. But Thai runs a current account surplus, meaning you can export capital, you can invest abroad. But given that the non-resident, the foreigners have actually quite sluggish this year, once political stability is at set, they'll come back and you can ride on the potential wave. And lastly, because of dollar weakness and the return of the current account surplus in Thailand, because of the tourism receipt that's much higher compared to the COVID years, baht is going to strengthen to about 34 by end of this year, 33.5 by March next year. Now, what can we do for Thailand in the long term? Of course, you know the issues, the aging population, and then the higher elevated level of household debt. You need a strategy to basically fight on these long-term challenges. One of which is food exports. The Thai are very good in producing food. I went to the supermarkets, my goodness, the choice of food, snacks and everything is remarkable. And by my calculation, Thailand is way above in terms of the relative comparative advantage in food exports, meaning that further enhancing this will give growth a significant boost to the economy. Secondly, pharmaceutical and medical. Post-COVID, you need to invest on sustainable medical expenditure to keep people healthy and age gracefully. Digital adoption is also on the rise. It's predicated that $50 billion is already on site for the potential of the Thai digital economy. The MSME is also well integrated to that. Okay? And finally, what I want to show is that within Southeast Asia, the new trend is brewing. That is electric vehicles. So Thailand is a strong player in vehicles and parts. But Indonesia owns the heart of it, which is the battery for this EV. You have to work together within ASEAN. And these are the products that ASEAN are very competitive on. So by doing synergy, I guess Thailand will come out stronger. ขอบคุณครับ That's my second Thai language again. Thank you very much. Well, thank you very much, the ASEAN Economist UOB Group, for having shared with us the global and Asia economic outlook, Mr. Enrico Tanuwidjaja นะครับท่านก็กล่าวภาพรวมนะครับบอกว่าเศรษฐกิจครึ่งปีแรกครับถ้าใครดูภูมิทัศน์การลงทุนบอกยากกับการคาดเดาตอนแรกบอกจะซึมปรากฏว่าไม่ซึมแล้วพุ่งไปพอพุ่งไปปั๊บที่สุดกลับมาซึมแกบอกยากต่อการคาดเดามากครับแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าเรามอง US ก็จะพบว่าเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้ปรับตัวดีขึ้นเพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้วการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะเป็นวันที่26นี้นะครับที่เขาจะประชุมกันและอาจจะเป็นไปได้ว่าหยุดการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ตรงนั้นดังนั้นเรื่องของเงิน US ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนั่นก็มีความหมายว่าบ้านเราเงินบาทเองก็อาจจะแข็งค่าขึ้นในปีนี้อาจจะเห็น34บาทต่อดอลลาร์นะครับปีหน้าเป็นไปได้อาจจะเห็น 33.5 ด้วยทีนี้มาดูบ้านเรากันบ้างครับในแง่ของตัว projection กันเองนะครับบ้านเราก็นะครับปีนี้อาจจะมีความท้าทายเพราะนักท่องเที่ยวจีนที่ประมาณการเอาไว้ยังไม่กลับมาเต็มที่ 100% เลยแต่ฉันเชื่อแบบนี้ครับปีหน้าเนี่ยความที่พวกเขาเองอาจจะอยากมาเที่ยวเมืองไทยไม่มาตอนนี้เดี๋ยวก็จะมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นปีหน้ามีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะดูค่อนข้างดีทีเดียวนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับประเทศไทยเองถือว่ามีหลายเซกเตอร์ที่มีความน่าสนใจนะครับเซกเตอร์อาหารก็ดีในเรื่องเซกเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับเวชภัณฑ์นะครับการรักษาพยาบาลก็ดีรวมถึงเซกเตอร์ของ EV ครับสิ่งเหล่านี้เองครับก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยในปีหน้าดูค่อนข้างดีแต่ยังไงก็ตามครับปีนี้เรื่องของการเติบโตหวือหวานะครับทั่วภูมิภาคของโลกเองเราไม่น่าจะเห็นแต่ยังไงก็ตามครับเรื่องของวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐน่าจะชะลอแล้วในขณะเดียวกันบ้านเราอัตราเงินเฟ้อถือได้ว่าอยู่ในระดับที่ควบคุมได้เป็นอย่างดีก็ไม่แน่ใจว่าทางด้านของธปท.เองนั้นจะเดินหน้าอย่างไรกันแน่นะครับเอาละครับนั่นเป็นเรื่องของปัจจัยทางมหภาคที่เราคุยกันนะครับทีนี้ครับลำดับนี้เราลองมาดูเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนครับในสินทรัพย์ประเภทต่างๆกันบ้างนะครับว่าเราควรจะมีมุมมองการลงทุนอย่างไรทั้งระยะกลางระยะยาวรวมถึงการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเพื่อที่พวกเราครับนักลงทุนจะได้สามารถจัดพอร์ตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและลำดับนี้ครับผมอยากจะขอเรียนเชิญนะครับ
Head of Wealth Management Advisory and Strategy นะครับของ UOB Group นะครับที่จะขึ้นมาคุยกับเราในเวลานี้ and now please join me in welcoming the Head of Wealth Management Strategy and Advisory UOB Group Mr. Abel Lim I too am very limited with my Thai, so that's pretty much what I got. Thank you very much for this invite. It's a huge privilege to be standing in front of you today. The picture you saw just now is a 15-year-old picture. It doesn't quite apply to me anymore. I'm a lot older. You know, we started the world, or rather, we at the group, we were thinking, how do we articulate our views for the second half of this year? Even the mighty United States is starting to show signs of weakness. The second largest economy, China, is showing uneven growth. Of course, there are headwinds. Of course, there are concerns. And hence, we landed on forging resilience, building a portfolio that's able for you to tide through the storms that potentially could be ahead, the headwinds that's going to challenge you and the performance of your portfolio. 2023 started with a pretty much of a mixed bag. You know, we had China, who was reopening, brought a lot of cheer to the market. After all, over 1 billion people coming back online, consuming, entertaining, traveling. That definitely bodes well for equities, right? Surely there's a lot of profitabilities to be had. We are going to see tremendous opportunities as China reopens its borders and travel throughout the world. But that didn't happen. Enrico also highlighted some of the key points which I'm going to leverage upon later. We had a crisis of confidence during the first quarter of this year. Why? 3 regional banks in the United States started to suffer liquidity issues. They collapsed. And also the much documented Credit Suisse and UBS merger. Credit Suisse, a major international player, now no longer part of the ecosystem. Who would have thought of that? So clearly, there are financial stress, and there's a lot of financial issues that we are considering, and we're also looking at much slowing economic growth. Is this likely to continue? The answer is yes. As we move into the second quarter, on the first quarter, we also saw Eurozone and New Zealand going into a technical recession, which means 2 quarters of negative growth. Everybody assumed that the United States is going to follow suit. After all, they have hiked nearly 500 basis points in a very short period of time. That's going to happen to the United States, right? Surprisingly, no. So China started to reopen the door, but on the other side of the corner, we had developed markets who were struggling with inflation. And the inflation caused the central bankers to hike rates at an unprecedented pace. And as a result, we see this financial tightening starting to bite. Surprisingly, during the same period, the United States did very well. In fact, it was one of the best performing asset class during the first half of 2023. Why? We think that there are a number of factors in this space. Number one, very low unemployment rate. Yes, unemployment has crept out a little. It's 3.7% now, highest since October of last year, but it's still historically very low. Similarly, we see wage growth continue to be very, very strong, and at the same time, not many people have articulated this, the United States has a lot of deposits since the COVID crisis. It's estimated there's over $800 billion sitting in deposits today. And that has made the US economy quite insulated and insensitive to rate movements. It's also important to point that the US market was largely buoyant by 7 to 10 mega tech names. And we know those names. And that has literally lifted the United States market to a very high level. The remaining 490, not so well. In fact, most of them only delivered low single-digit growth. So there is a cause of concern for us, clearly because the high interest rate is likely to start biting. The lag effect, which Enrico highlighted, will surface at some point. Companies' profitability will be impacted. It will be squeezed. Mass layoff is going to happen. Unemployment starting to peak. And at the same time, deposits will start to shrink.
before the US moves into credit. And why is this important? US is largely a private consumption economy. It accounts for nearly 75% of the nation's GDP. So if private consumption continues to be robust, the economy stays strong. But the moment you see the lag effects of the interest rate starting to bite, that it's going to start to hurt both companies and individuals. Now we are here now, it's the second part of 23, and what does the latter half carry for us? Enrico has already articulated some of this, and I will just highlight some of the key points. We think that the worst of inflation is behind us. The latest print in June came in at 3%, much lower than expectation, which is good. It's heading in the right direction. Similarly, we also think that the rate hike cycle is arriving at its natural end. So in other words, we don't think there will be very much more rate hikes, and that has implications on how you invest and how you allocate your portfolio. And I'll come to that slightly later. So before we go there, let us just zoom in on some of our views of the world. And I'll zoom in on three key categories: the economy, prices/inflation, and also the monetary policies that we expect going forward. Economic growth will slow. In fact, it has been starting to show a lot of weaknesses over the last couple of months. IMF is expecting that global growth will only come in at slightly north of 2.5%, which is not very good. The lag effect, as I mentioned, is likely to slow the US economy a lot more, but we don't think there's going to be a hard landing. In fact, initial expectations of a recession this year, not likely to happen. UOB thinks that it's likely to come in, if it does come in, on the first half of 2024. And even if it does, probably a short and more likely to be a shallow one. Prices will come off. Prices are coming off. In fact, the global growth slowdown is actually putting a downward pressure on inflation, which is good, because this is exactly what the Federal Reserve and many central bankers in the developed markets are trying to fight, trying to bring the inflation rate down. But we still think that it will stay above the Federal Reserve's 2% aspiration. So we are now about 3 right now, right? So at 2%, we're not very far. But let us all be on the same page. Low inflation doesn't mean no inflation. Low inflation really means that things are getting more expensive, but at a slower pace. Things are still getting expensive. That's also the reason why the Federal Reserve is unlikely to cut rates in the near term, for a number of reasons. Number one, they don't want to react to the economy too quickly, making a policy mistake which could be detrimental and could totally roll back everything that they have set forth to bring inflation down. And hence, we are likely to see rates expectations to continue to stay elevated for a longer period. And again, that will have an implication on your fixed income portfolio. On a monetary policy front, I think we've agreed or established that the aggressive tightening is over, but it's likely to continue to stay high. And emerging markets are actually very well positioned. We saw in the slides Enrico had presented just now that emerging markets currently are ahead of the curve, and inflation is under control in Asia. This really makes us, our emerging markets, a very, very powerful sector for us to consider in the near term. Cycles. Markets move in cycles. It's inevitable. There's always a recovery, an expansion, a slowdown, and contraction. We are today at a mature part of the economic cycle. We are slowing down. As you can see, economic activities has moderated. It's starting to show signs of weaknesses. Monetary policies are tightened, and corporate earnings has started to show weaknesses. How do we advise our investors in this phase? What you see here is in the late cycles, you want to diversify your portfolio. And why is diversification an important thing? Why do I highlight diversification? You see, diversification is one of your best tools, and it's free, that allows you to mitigate market risk. It allows you to protect your downside, and at the same time allows you to participate when the markets do recover. Why did I say protect the downside? Many investors seem to forget this. Many investors, when you think about investing, you think about returns, right? Obviously, when I buy something, how much do I get in return? But let's take a step back. Can you control returns? Can you control an outcome? The reality is we can't. No one can control an outcome.
You can, however, manage your risk. Managing risk is the bedrock of how we advise our investors through our risk-first approach in UOB. Managing your risk includes diversification, understanding your risk profile, your appetite, and investing accordingly and according to your time horizon. That is how you manage your risk. Why is downside risk important again? Some might ask. Let's just give you an example. If you had $100 and you lost 50% of your assets was wiped out by the markets, how much do you think you need to make in order to get back to your original $100? It's 100%. $50 left, you need to get back to $100. You need $50 a return. 100% is incredibly hard for you to achieve in a short period of time. That's the reason why downside protection, minimizing that market risk, is extremely important, particularly in a slowdown cycle. And as we move towards contraction, a recessionary phase, this is how you really want to allocate a portfolio. Go into defensive solutions, solid companies, high quality companies that actually deliver significant alphas, very well run, good cash flows, strong balance sheet. This is exactly where you want to be placing your money. And into bonds. And I will show you a slide later on how bonds consistently outperform equities in volatile markets. The good news is, if you look at the bottom, it is the shortest phase in the economic cycle. And here's another thing. The most profitable trade usually happens from contraction to recovery, more often than not, north of 20%. And this is a cycle which you don't want to miss out. As an investor, you want to be part of those markets. And that's the reason why a solution I'm going to share later actually checks all these boxes. By and large, most investors, individuals and professionals, will attest that it's almost impossible to identify when is that pivotal point. But do you want to miss out on this? You don't. So stay in the market, not timing the market. In this slide, we see how bonds has outperformed stocks across many recessionary phases, from 1990s to where we are today. And of course, the biggest outlier, financial crisis. In 2008, equity fell by nearly 35%, whereas bonds delivered a positive outcome of 6%, outperforming equities by 41%. That's the reason why you need to diversify your portfolio, because you really do not know which asset class will outperform in a given period at any economic cycle. And that's the reason why you really need to think about multi-asset solutions. And this is some of your best bet on how, A, you protect your downside, and B, be able to be positioned to capture upside opportunities, because you won't be able to identify those pivotal points. So in a nutshell, the historical outperformance of fixed income vis-a-vis equities is a sterling 16% on average. So would you not have fixed income or bonds in your portfolio today? I think that would be a very big mistake. How do we execute all this then? I mentioned this just now. See, global multi-asset solutions allows you to be highly diversified across different asset classes and into different sectors, geographical allocation, so on and so forth. It allows you to tide over difficult market situations, exactly like what we are going through today, where markets are uncertain. Enrico highlighted how markets were expecting rate cuts, and at the same time we are not expecting rate cuts now. How markets participant is investing into AI, for example. So this allows you to be participative across different market cycles without having to worry where to put your money. Similarly, is that because of the volatility, diversification nature, it allows you to float through difficult and choppy waters. Last but not least, it allows you to compound. Income solution is one of the least understood and least appreciated strategy that investors have thought about. And I'm not too sure if anybody has articulated this before, but if I tell you income on compounding is one of the most powerful solutions out there, you'll be surprised. Why? Take the rule of silent 2, for example. If you have an asset that delivers 5% consistently every year, and you use that 5%, you reinvest it, you compound it, did you know that using the rule of 72, if the portfolio doesn't appreciate a single dollar, you will still double your money in 14.5 years. That's how powerful compounding is. And the higher your return, the faster you double your money.
without appreciating a single cent on your original portfolio. This is the power of compounding. Time in the market, not trying to time the market. So, in the beginning of the year, while recession was expected, we advise our investors to think about getting paid while you wait. Why squat? Why wait for the recession to come before investing? Get paid. Go into income solutions. Not let the market erode your savings. But today we have switched to a different strategy. It's called locking it in. Let me sequence things for you right now. We have established that inflation is largely behind us. Hopefully, the prediction which Enrico had highlighted doesn't come true, which means global inflation would have come off. And that leads us to think that rates has peaked. So in other words, as a fixed income investor, you really want to get into the action fast, because these high yields that you're observing today will not last very long. At some point, rates will be cut. Because of economic activities which are slowing, regulators will need to cut to encourage activities. And when that happens, yield compression is going to happen. You're going to make money from your bond prices today. And the reality is you don't need to go through very risky portfolios. You don't need to go down the credit curve to find good returns. In fact, today, investment-grade bonds pays you very attractive 4.5% yield. Plus, capital gains from your bond portfolio when bonds compress, your yield to maturity is in the region of 6 to 7% from fixed income. So it's almost like equity-like returns with very low risk. And this is the space you want to be. And on the equity front, you want to go into quality environments, quality names that are well-run, strong balance sheet, good cash flow, strong business models. These are the companies that stand a better chance in weathering the storm. Locking in high yields right now would actually be where we want our investors, or our investors are well advised to consider. Now, when that happens, when rates are being cut somewhere in 24, it also means that markets are turning around. That is exactly when you want to move into cyclicals. That's when you want to go into growth stocks, because these sectors tend to outperform in environments where inflation is lower, when rates are lower, and the economic activities are starting to pick up. But finding, again, these pivotal points is extremely difficult. That's the reason why we have professional managers to help us helm this money and manage this money for you. We also have a number of tactical opportunities that we think is relevant to our investors. And of course, some of you may zoom in on this corner, China. Okay, and I'll come to that later. It's slightly controversial, but we do have some, quite a number of speakers covering it as well. But let's zoom in healthcare. By 2030, 1 in 6 of us will be aged 60 and above. Okay, that's quite a lot on a global population of over 7 billion today. By 2050, 2.1 billion of us will be aged 60 and above. We all know the pains of getting older. You know, there's a natural demand for healthcare, health services, health providers, technology in that front. Similarly, COVID-19 taught us that the world was not prepared for a pandemic. Today, every country in the world will have a strategy or a process in managing the next pandemic. And that involves tremendous amount of investing in the healthcare space. So we think that this has very, very long structural growth possibilities. We also think that it's very defensive in nature. When you're ill, do you wait for the economy to get better before you see a doctor? You don't. You go and see a doctor when you're ill. End of story. That's how the world works. China continues to be one of the top GDP contributor. In fact, it has overtaken the United States, or is close to overtaking the United States as the biggest contributor to global GDP. China, unfortunately, because of the uneven recovery, has faltered in the first part of 2023. You see, on the one hand, China was reopening, right? Everyone was starting to travel, but unfortunately not allowed to travel outside China. And we spoke of this. On the other hand, China in itself is also faced with a lot of structural issues. But if you think about it, China is also one of the countries that has the most policy tools in their arsenal today
They can very swiftly employ them should the central government want to do so. We already saw some, but apparently it's still not enough. We will take a lot of guidance from the 30th of July's Politburo's meeting to see how much the central government is affected by the latest economic print, which was again below expectation. But that will give us guidance on how the Chinese will start applying some of the policies, applying some of the rate cuts that will reinvigorate the economy. So China continues to be one of our longer-term top ideas, but at this current juncture, I think investors should pay attention to some of the key data points. We like Asia ex-Japan and ASEAN. Today, on a valuation standpoint, Asia ex-Japan and ASEAN is probably trading for P of only 14.3 or 13.8%, which is times, which is incredibly low, even by its own historical averages. Developed markets, on the other hand, is trading at 17.9 times. So you can see the valuation gap and the opportunities that's within. Similarly, in Asia and ASEAN, ASEAN, for example, is the sixth largest economic bloc in the world, contributing significantly to global GDP. And we have created a very close tie. Thailand, Singapore, Malaysia, Indonesia, very, very close tie of inter-country and region dependency and trade. And that makes us a very, very strong economic bloc to contend with. Similarly, for Asia ex-Japan, I think we are seeing a lot of younger population coming through who are digital nomads, who are able to accept and embrace technology a lot faster than most of the developed nations. So overall, we think that the emerging Asian ex-Japan space is an exciting space for us to invest in, and this is some of the key areas that we choose to invest our clients' hard-earned money to. And with that, I'd like to thank you very much for your kind attention. Thank you very much. และลำดับนี้ผมอยากจะขอเรียนเชิญนะครับทางด้านของบุคคลบุญนิเศษนะครับธัญวรอนันต์นะครับ Investment ของธนาคาร UOB ประเทศไทยนะครับกล่าวสรุปข้อมูลการบรรยาย 2023 Mid-Year Outlook and Investment Theme ขอเรียนเชิญคุณบุญนิเศษนะครับก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมขออนุญาตสรุปที่คุณ Abel ได้กล่าวมาเป็นข้อๆนะครับจะได้เห็นภาพที่เจาะจงมากขึ้นนะครับก็เป็นการมองภาพเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็เป็นการสร้างพอร์ตโฟลิโอเพื่อช่วยรองรับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นนะครับในครึ่งปีหลังนะครับในส่วนของคุณเอเบลมีการพูดถึงเมื่อควอเตอร์1นะครับปีนี้นะครับว่าจีนมีการเปิดประเทศจากการโควิดล็อกดาวน์นะครับซึ่งคาดว่าตอนแรกคาดว่าจะมีการฟื้นตัวที่ดีนะครับแล้วก็มีวิกฤตของความเชื่อมั่นในฝั่งของธนาคารท้องถิ่นที่อยู่ในอเมริกานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของตัว technical recession นะครับในส่วนของยุโรปนะครับแต่ว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีมากนะครับคำถามคือเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่ามีการจ้างงานที่ดีนะครับมีการตกงานที่น้อยในอเมริกานะครับและคนอเมริกามีรายได้ที่สูงด้วยนะครับดังนั้นก็เลยทำให้มีการฟื้นตัวของหุ้นอเมริกาได้ดีทั้งที่มีความเสี่ยงต่างๆเกิดขึ้นในส่วนของเงินเฟ้อนะครับก็ยังคงตอนไตรมาส1เนี่ยยังสูงอยู่นะครับแต่ว่าก็มีการทิศทางที่ลดลงมากขึ้นนะครับคนอเมริกายังมีเงินฝากค่อนข้างสูงนะครับจากตอนที่โควิดเนี่ยก็เลยทำให้ยังมีการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ดีมากนะครับเลยทำให้หุ้นขึ้นในไตรมาสที่2เนี่ยคาดว่านะครับก่อนหน้านี้มีรายได้ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆในอเมริกาเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับแต่ไม่มากนะครับแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจในอเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็มีการชะลอตัวลงบ้างเช่นกันแต่ก็ยังไม่ใช่อะไรที่น่าเป็นห่วงมากนักนะครับดอกเบี้ยนะครับที่อเมริกาเนี่ยอาจจะหยุดขึ้นนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีการชะลอตัวลงมาแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของหุ้นอเมริกาที่ขึ้นด้วยการขึ้นของหุ้นเทคโนโลยีตัวใหญ่ทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะครับซึ่งในตัวอื่นๆนอกเหนือจาก10ตัวนี้อาจจะยังไม่ได้มีการฟื้นตัวมากนักนะครับต่อมาเนี่ยจะมีการพูดถึงมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกนะครับก็
คิดว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงนะครับแต่ว่ายังไม่มีการถดถอยที่รุนแรงอะไรนะครับแล้วก็ถ้ามีการชะลอตัวหรือว่าถดถอยลงจริงๆเนี่ยจะเป็นลักษณะตื้นแล้วก็ไม่รุนแรงมากนะครับในแง่ของเงินเฟ้อนะครับก็ลดลงแต่ยังไม่ถึงเงินเฟ้อที่เฟดกำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเฟดก็อาจจะยังต้องขึ้นดอกเบี้ยอยู่บ้างนะครับเพื่อให้เงินเฟ้อลงมาตามเป้าของเฟดนะครับส่วนทาง EM หรือ Emerging Market เนี่ยยังคงทนทานได้ดีคือในส่วนของพวกอัตราดอกเบี้ยหรือว่านโยบายการเงินของ EM ยังเป็นลักษณะค่อนข้างผ่อนคลายมากกว่านะครับงั้นจะทนได้ดีในระยะสั้นนะครับเน้นนะครับว่าเศรษฐกิจชะลอตัวควรจะลงทุนให้กระจายความเสี่ยงเอาไว้นะครับแล้วก็การกระจายความเสี่ยงเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับนักลงทุนนะครับเวลาที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมในส่วนของผลตอบแทนได้มากนักแต่ว่าเราสามารถควบคุมในส่วนของความเสี่ยงได้นะครับจึงใช้การกระจายความเสี่ยงช่วยนะครับหรือว่า diversification นั่นเองนะครับในส่วนของคุณเอเบลมีพูดถึงการถดถอยของเศรษฐกิจบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นที่สุดโดยเฉลี่ยนะครับเมื่อเทียบกับวงจรเศรษฐกิจอื่นๆนะครับดังนั้นให้มองเป็นโอกาสนะครับในการลงทุนที่ดีนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจมีการถดถอยลงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับถ้าสมมุติว่าเราขาดทุน 50% เราจะต้องลงทุนให้ได้กำไรถึง 100% กลับขึ้นมาจึงสามารถกลับมาที่จุดเดิมก่อนตกได้ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณเอเบิลย้ำว่าเราควรจะลงทุนในการกองทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีนะครับในหลากหลายสินทรัพย์นั่นเองนะครับในการลงทุนกระจายความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยมีในส่วนของตราสารหนี้นะครับที่สามารถช่วยนะครับให้เราสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตราสารหนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นในการลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับเพื่อลดความผันผวนของพอร์ตโฟลิโอลงได้แถมตราสารหนี้เนี่ยยังสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นเยอะมากในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอดีตนะครับตราสารหนี้ทำได้ดีกว่าหุ้นประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำถ้าหากว่าเจอเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงนะครับหรือว่าเศรษฐกิจถดถอยธรรมดาก็ยังสามารถทำได้ดีกว่าหุ้นในส่วนของการลงทุนในกองทุนผสมนะครับเนเบลพูดว่าความสำคัญกับ compound นะครับ compounding ก็คือการที่ลงทุนเพื่อให้ผลตอบแทนเนี่ยมันทบต้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ควรจะ timing ตลาดควรจะถือแล้วก็กระจายความเสี่ยงแล้วก็ถือไว้นะครับเพื่อรองรับในช่วงที่เศรษฐกิจเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นตรงนั้นจะทำให้ได้ผลตอบแทนสูงต่อปีในทุกๆปีไปเรื่อยๆนะฮะเราจะมีเงินเพิ่มขึ้น1 เท่าตัวภายในเวลา 14.5 ปีเท่านั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับในส่วนของการลงทุนคือตอนนี้เราควรจะลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูงซึ่งสามารถล็อกผลตอบแทนเอาไว้ได้เลยซึ่งผลตอบแทนตอนนี้ถือว่าตราสารหนี้คุณภาพสูงเนี่ยผลตอบแทนสูงมากนะครับถ้าเราสามารถล็อกผลตอบแทนตอนนี้ได้จะถือว่าได้ประโยชน์มากนะครับเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นผ่านจุดสูงสุดไปแล้วในอเมริกาแล้วก็ถ้าดอกเบี้ยที่อเมริกาหยุดขึ้นแล้วก็เริ่มลงเนี่ยตัวผลตอบแทนจากตราสารหนี้จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคาตราสารหนี้จะสูงขึ้นเวลาดอกเบี้ยลดลงนั่นเองเพราะฉะนั้นตราสารหนี้เป็นส่วนสำคัญที่หลายท่านถ้ายังไม่มีก็ควรจะมีเพิ่มเข้าไปในพอร์ตโฟลิโอนั่นเองนะครับส่วนหุ้นคุณภาพสูงก็น่าสนใจแต่ว่าอาจจะลงทุนในช่วงที่มีการถดถอยของเศรษฐกิจแล้วก็ให้ซื้อหุ้นที่เป็นหุ้นคุณภาพสูงเป็นหุ้นเติบโตได้ซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนที่สูงเพราะเราซื้อในจังหวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็ราคาของหุ้นเติบโตคุณภาพสูงเนี่ยมันถูกลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องไปลงทุนเสี่ยงอะไรให้ยุ่งยากซับซ้อนลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูงเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนที่สูงมากแล้วนะครับในส่วนของธีมสุดท้ายก็คือพูดถึงเรื่อง healthcare หรือว่าหุ้นกลุ่มสุขภาพนั่นเองนะครับบอกว่าประชากรมีอายุที่เพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็อนาคตตอนนี้เราจะพ้นจากโควิดมาแล้วแต่ว่าอนาคตเนี่ยก็จะมีโรคระบาดอื่นๆเพิ่มขึ้นได้ซึ่งหลายประเทศก็จะต้องใช้ healthcare ในการที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดการแพร่ระบาดแบบของโควิดนะครับดังนั้น healthcare ยังเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญนะครับจึงเป็นท็อปไอเดียอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ในการกระตุ้น
เศรษฐกิจในฝั่งของเอเชียอาเซียนเนี่ยก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ยังสามารถทำได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของอาเซียนหรือว่าเอเชียเองเนี่ย PE ก็ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับฝั่งของประเทศพัฒนาแล้วนะครับดังนั้นก็ยังเป็นท็อปไอเดียอยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ในฝั่งของอาเซียนเองเนี่ยมีประชากรที่อายุไม่มากเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับอาจจะไม่เหมือนไทยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมีประชากรอายุน้อยที่เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นและยังใช้เทคโนโลยีที่มากขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นตรงพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มท็อปไอเดียของ UOB ที่เน้นก็คือ Healthcare จีนเอเชีย Ex-Japan แล้วก็อาเซียนนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับครับขอบคุณมากนะครับคุณบุญนิเศษธัญวรอนันต์นะครับ Investment Consultant ของ UOB ประเทศไทยที่มาสรุปข้อมูลการบรรยาย 2023 Mid-Year Outlook and Investment Theme ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณเอเบลได้อธิบายมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีคำถามด้วยนะครับเช่นกรณีของบอนด์น่าลงทุนหรือเปล่านะครับและนักลงทุนบ้านเราควรที่จะกระจายการลงไปที่ตลาดหุ้นไทยไหมหรือว่าจะเป็นบอนด์นะครับหรือว่าจะเป็นทองคำกันแน่นะครับนอกจากนี้หลายท่านอาจจะลงทุนในจีนด้วยนะครับก็อาจจะมีการตั้งคำถามนะครับว่าแล้วจีนปีนี้ควรจะเป็นอย่างไรยิวน่าสนใจขนาดไหน Well it seems that after we have listened to Kun Abel we have got some questions that we really wish to invite you upon the stage again we won't let you go easily please give him another big round of applause ขอเสียงปรบมือคุณเอเบลด้วยนะครับ Well, you are too valuable for us to let you go. Thank you very much. Well, I've got two questions here. I mean, on behalf of the investors here. First, whether bond is interesting, granted in the context that the inflation seems to be lower, and the Federal Reserve's interest hike seems to be ending pretty soon. Should Thai investors focus on Thai stock markets, gold, or bond? What do you think? It's a very, very good question. I think we've established that inflation is pretty much behind us already, and that the rate hike cycle is nearing its natural end. As such, you don't really have much time right now to lock in the high yields. And again, for people who say, why not hold cash? Cash is safe, right? I'm getting 2% today. I just heard from Kun Gidon that cash is 2% today. I'm quite happy with that. But when the rate cycle starts to happen, when the rate cycle starts to end and cuts starts to come in, you're going to see a compression in fixed income, and similarly, that also means your interest rate will come off. So at the same time next year, when you're looking at your portfolio, you will not be seeing the same attractive 4.5%. Yields will then compress to some, I don't know, 2.5% to reflect the economic conditions. So if you're not locking in it today, you're going to miss the boat. We are constructive on fixed income. As an overall portfolio diversifier, and it's extremely defensive in nature. So we are, on a strategic standpoint, we prefer fixed income over equities given a more volatile market environment. And again, that will change when the economic policies are a lot more supportive for equities. But at this current juncture, we are definitely more supportive on the fixed income front. For a Thai investor, clearly, as a Thai investor, both Thai bonds and Thai equities is part of your core portfolio. Similarly, in Singapore, I would advise a Singaporean investor that Singaporean equities is your core portfolio. You can run away from that. It is your country, it's your Sing dollar. And that brings me to the other point. If you're investing internationally, you need to watch out for your currency risk because currency can quite easily erode your capital gains when markets, even though markets are in your favor, but currencies actually fluctuate and remove a lot of your returns. On the point of gold, that's a really good question as well. We are very supportive of the gold's view. In fact, if I remember one of Kun Enrico's slide, I believe it's 2,000, correct me if I'm wrong, and that's where the level that we are targeting for gold. By and large, investors should have about 5, and if you're a little bit more aggressive, to 10% in your portfolio. Because while gold does not yield any return, it's a good hedge against risk, and it's a good hedge against inflation, and it's also a good hedge against the US dollar. So by and large, we do encourage investors to consider adding some of this, the yellow metal to shine in your portfolio. นะครับแกบอกแบบนี้ครับถ้าเกิดว่ามองข้อแรกก่อนนะครับแกบอกว่าจากการที่เงินเฟ้อคงจะใกล้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายคนตั้งคำถามแบบนี้ถ้ามันใกล้จบก็ถือเงินสดสิไงก็ 2% แกบอกว่าคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปใส่ในอนาคตครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการกระจายการลงทุนเลยแล้วเก็บเป็นเงินสดเอาไว้อย่างเดียวเราจะเสียใจนะครับเพราะผลตอบแทนของการที่เราไปลงทุนในช่วงที่ตลาดเนี่ยจะค่อยๆกลับมาเนี่ยมันจะเยอะกว่าการที่เราเก็บเงินสดเอาไว้นะครับนอกเหนือไปจากนี้เวลาพูดถึงหุ้นไทยก็บอกโดยปกติแล้วครับเราเป็นคนพลเมืองชาติไหนแล้วก็จะสนใจการลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุนของประเทศนั้นๆดังนั้นเราตัดมันไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเราดูไปแล้วต้องผนวกอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับก็คือองค์ประกอบของตัวอัตราแลกเปลี่ยนด้วยว่ามันจะผันผวนไปในทิศทางแบบไหนส่วนเรื่องทองครับแกบอกว่าเก็บไว้เถอะครับประมาณอาจจะเป็นสัก 5% ของพอร์ตโฟลิโอซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยมันก็สามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงเป็นหลักประกันได้ไม่ว่าจะเป็นหลักประกันในเรื่องตัวเงินเฟ้อหรือปัจจัยอื่นก็ตามแต่ไม่ดีกว่าแล้วครับถ้านั่งอยู่แล้วมีประกายทองวิ่งอยู่ต่อหน้าต่อตาเก็บเอาไว้บ้างในพอร์ตโฟลิโอก็ได้นะครับ Well second questions as far as Chinese market is concerned the yield in the first half of the year is far away from impressive what do you think This question comes out a lot. Indeed, we were very constructive of the China's reopening. We were excited, like the rest of the world, with regards to China reopening, reconnecting the world, pent-up demand, pent-up savings. We were so excited that this is going to blow up in a very big way, similar to how the United States and Europe, when they first reopened, we saw huge consumption patterns exploding across the respective countries. It did explode, but it exploded very much in China. A lot of that wasn't exported yet because tourists weren't allowed to travel overseas. So many countries did not gain that benefit. But at the same time, we are also cognizant that China is facing a global slowdown, which means demand is falling. And at the same time, it also means that exports has come off tremendously. And that's the reason why China's export numbers miss expectations of China. Because if you think about it, China is now the second largest economy in the world. It's going to overtake US at some point. And for me, there are some sectors, and perhaps some of my colleagues will cover that later, but there are some sectors that I think China can deliver very positive outcome. And I use the word teeth, tourism, the reopening momentum, tourism, service, entertainment, that's going to take off in a very big way. I think about e-commerce. So raise your hands those who actually participated or bought things online during the COVID-19 period. Thank you, sir. I'm a proud owner of a workout bench at home, which is an excellent clothes hanger right now. So I'm a huge proponent of e-commerce, and I continue to buy a lot of things on the e-commerce because it's so simple. We're so used to it. So e-commerce is another very big sector. Similarly, EV. We know that the Chinese has got a very, very strong ambition to be carbon neutral by 2060. And what the Chinese set out to do, they deliver. So the EV sector is a very exciting sector right now. In fact, if you combine this together with the Indonesians, that's going to be a huge area for you to focus on. The next T is technology. Did you know that China is now the third country in the world to possess quantum computing, which is extremely fast, joining the Canadians and the Americans. In fact, today, China possesses the fastest computer in the world, much faster than the United States. So the Chinese are really pushing the boundaries on the technological front, and they will continue to push that because it is the key battleground between the United States and China. So clearly, the Chinese will have a very big focus on that. And last but not least, H. Chinese are getting older. Healthcare. The Chinese are getting older, but they're living a lot longer. Chinese are famous for living very, very long. We've got the centurions in China, and they are living better. They are getting wealthier. So the demand for Chinese healthcare is going to be explosive in the years to come. So teeth. Wonderful ขอเสียงปรบมือให้คุณเอเบลหน่อยครับขอบคุณมากครับคุณเอเบลครับ Well thank you very much for your comprehensive answer ขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้แปลเลยนะครับแกบอกแบบนี้ครับว่าถ้าดูระยะสั้นครับจีนอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักท่องเที่ยวออกมาได้ไม่เยอะนะครับถ้าเกิดดูจำนวนเด็กตกงานนะครับจะพบว่าเด็กตกงานเยอะมากประมาณ11ล้านคนนะครับและไม่ได้อยู่ในเซกเตอร์พื้นฐานนะครับอยู่ในเซกเตอร์คนที่มีการศึกษาเช่นนักกฎหมายนักเทคนิคแบบนี้เป็นต้น
นะครับนอกเหนือไปจากนี้อสังหาริมทรัพย์ยังคงมีปัญหาอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามองในระยะยาวครับแตกต่างไปแกยกตัวอย่างก็คือคำว่า teeth ที่แกว่าถึงทีแรกคือ tourism คิดว่าเขาจะอยู่ในประเทศเขาตลอดหรือเปล่าคงไม่ครับเดี๋ยวจะเดินทางท่องเที่ยวกันภายในประเทศและต่างประเทศด้วย E ต่อมานะครับก็คือ e-commerce ยังไงก็ตามต้องเติบโตเพราะว่าบ้านเขาใหญ่โตมากเป็น new norm ของพวกเขาไปแล้ว E ถัดมาครับคือ electric vehicle ก็คือยานยนต์ไฟฟ้านะครับต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาตอนนี้เขากลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับที่1ของโลกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วและเชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเป็นเบอร์1ของโลกในยานยนต์ไฟฟ้าสิ่งใดที่เขาคิดเขาสัญญาเอาไว้เขาทำได้เสมอนะครับต่อไปก็คือทางด้านของอีก1ทีก็คือเทคโนโลยีจีนเองเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศครับที่มีควอนตัมคอมพิวติ้งนะครับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกด้วยก็เศรษฐกิจอันดับที่2ของโลกแล้วก็มีศักยภาพทางนั้นด้วยส่วนตัวสุดท้ายครับคนจีนปัจจุบันมีอายุที่สูงขึ้นดังนั้นเรื่องของ health care นะครับเวชภัณฑ์การดูแลสุขภาพจะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่คงจะเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์ในเวลาอันใกล้นี้เป็นต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่แกอธิบายในภาพรวมมาให้ฟังเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับเอาละครับจัดโต๊ะเก้าอี้เสร็จแล้วนะฮะลำดับนี้ผมขอนำไปสู่ส่วนของการที่จะพูดคุยนะครับกับมุมมองการลงทุนที่แตกต่างหลากหลายและกลยุทธ์การลงทุนเรื่องของสินทรัพย์ประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตราสารหนี้ตราสารทุน Fixed Asset นะครับแล้วก็มุมมองแบบ Multi Asset Investment นะครับจากบลจ.บริษัทหลักทรัพย์จัดการที่เป็นพาร์ทเนอร์ของธนาคาร UOB ทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะครับซึ่งลำดับนี้ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญนะครับท่านแรกเลยนะครับ and now would like to invite upon the stage the portfolio manager of investment solutions UBS Asset Management Miss Jade Fu ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับท่านที่2นะครับขอเรียนเชิญนะครับ Managing Director Southeast Asia Client Group AllianceBernstein Singapore Limited Miss Karen Limและท่านต่อมาครับ and next the client portfolio strategist Southeast Asia Fidelity International Mr. Christopher Wong and last but not least we have the director of senior channel sales manager retail distribution Southeast Asia from Allianz Global Investors Miss Vinny Tan Good afternoon. Well, we have approximately 60 minutes here to ask all of you concerning recession in the US and probably in the world, fixed assets and China market and so on. Shall I start with the topic of recessions? I mean, people talking about US recession since last year, but it has not yet come. What are your views on the recessions? And let me start with Kun Chris from Fidelity. Hey, thanks and good afternoon, everyone. It's nice to be here again. So I just prepared a bit of content to share through the discussion, right? So 2013 was widely expected to be a year of recession. In fact, it was the most flagged recession in a long, long time. Now, our view here is while recession hasn't arrived, it's largely been delayed. So what has really caused this delay? We see a couple of factors. So one, all the excess savings that were built up by the consumer, especially in US, for example, right, all the handouts that were given through the tough COVID period. And two, kind of the unemployment situation, right? So unemployment remains very healthy in the US. So we feel that recession will eventually come as some of the factors that Enrico and Abel mentioned a bit earlier, higher interest rates, right? Tightening financial condition, borrowing is getting harder. So all of this will eventually weigh on the economy. It's a matter of time. So it's probably pushed out a little bit. So you see in the table before you here, kind of our base case over the next 12 months will be a recession, but it will be a cyclical, regular recession. So nothing like the deep ones you saw during the great financial crisis, 2008, just to be clear. Unemployment in such a scenario will likely rise to about 5% That's our base case. But there's also a small kind of probability you see in the table on the extreme left that we see a little bit of a deeper than expected recession, right? And that may happen if kind of financial conditions, interest rates stay a bit longer than necessary, and that's a growing risk of that happening. Now, just to substantiate a little bit what I meant, so looking forward,
using some of the more forward-looking indicators you see in the charts before you, you see sentiment surveys, consumer sentiment surveys, for example, they're all starting to trend downwards in the developed parts of the world, right? So the forward-looking indicators don't look as positive as it was a couple of months and quarters ago. The other thing that we're looking out on is as well is credit lending, right? So literally that's the lubricant of the general economy. So you see here, you see on the left, getting harder to lend, to borrow, right? So credit officers are not extending loans as easily. And that's really been the case even before the bank saga in March and April, right? Lending was already difficult. It looks increasingly difficult, especially in Europe. Demand for loan is also, you see the chart on the right, starting to come down. So kind of these factors tells us that things going forward might be a little bit more challenging, slowing at least. And the other thing I want to touch on, which kind of will allude to what we see of the markets in a later question, would be inflation, right? So you see a chart on the left, inflation clearly turning down, that's supportive. It will take a while to trend towards central bank targets, but the thing you need to be mindful of is on the right, core inflation. Stripping out the volatile components, inflation still remains a little bit stickier than I think most central banks would like. And this is my last slide for this part, interest rate policies, right? So markets are now expecting the Federal Reserve to hike rate once, at least this month, potentially one more time, half a time to one time, based on probability for the rest of the year. And that's our view at Fidelity as well. At least one more rate hike, maybe the second one. And if they do so, they may potentially need to cut very late part of this year, earliest next year, to really prevent that scenario I painted to a bit earlier, a deeper than expected recession, right? They probably need to do that to reduce the risk of that. So very long-winded question, answer to your question. We feel that next 12 months, a cyclical regular recession is quite probable. Well, thank you very much, Chris. Let's ask the same questions from viewer of AllianceBernstein, Kun Karen. Thank you so much, and good afternoon, everyone. It's truly a privilege to be here. Thank you, UOB, for this wonderful opportunity. So from AllianceBernstein perspective, right, I think, capital markets, including the US, have really gone through many negative events as well as crises, right? But you can see from this slide that it has powered through many of these crises, and every time it come out and emerge strong and stronger. And if you look through this macroeconomic noise, and if you focus on the extreme left-hand side, if you look at the past decades through the 1930s, you can see that equity returns have rarely been negative, right? The only 2 decades that equity returns have been negative were the 1930s, which is the Great Depression, and of course in year 2000, because the internet bubble burst, right? And of course we've gone through the GFC, the global financial crises. But if you extend your investment horizon, if you stay invested for a longer periods of time, your investment success probability will actually go up, meaning to say the probability of losses will go down, and this is due to compounding, right? And it's a very important element, and time in the market is definitely more important than trying to time the market. Of course, with a lot of negative events and with all the negative headlines that we read, and it's been really a very gloom and doom environment, but yet equity returns have been really strong in the first half of 2023, and this has been led by the US. And we think that the reason why US has been more insulated from the impact of a rising rate because the economy today is actually becoming less cyclical. So if you focus on the purple bar on the extreme left, in the past, about 20 years ago, the composition, right, used to be very cyclical. It's almost close to 60% if you look at the S&P 500 mix, right? And today it's only 35, and you can see that it has also become more tech-based. It has become more knowledge-based. And also, a lot of the long-term borrowing in the US are actually at fixed rate.
the job picture has been quite robust. There's wage growth. Consumers are looking quite healthy. And this is why we think the US has been quite resilient, right, to some of the negative headlines and recessionary fears that we have been talking about for a very, very long time. Well, thank you very much. Let's hear another perspective from Allianz Global Investors, Kun Winnie, upon the possibility of recession in the US. Okay, thank you and good afternoon everyone. It's a pleasure to be here and to speak to you on our house view. And I'd like to thank UOB Thailand for inviting us here today as well to share with you on our views. So on, whether the recession is coming, when is it coming, it's really hard to put a timeline to when exactly it will happen, right? So when we actually look at the estimates right now, it is suggesting that there is a modest U.S. economic growth in 2023. So when you look at, this slide over here, it's actually suggesting a 1% economic growth this year. The reason why I think it's hard to actually, put a timeline is because we do have macro uncertainty. There are actually two sets of very, conflicting data. So when you look at the leading indicators, it is actually signaling, it is consistent with a recession call already. So when we look at, the inverted yield curve that we have right now, contracting of money supply in the economy, and also the peaking out of the financial cycle. So when we look at the joint dynamics of house prices, when we look at private sector leverage, it is actually pointing towards a recession call. And then, of course, when we look at historical, what history has actually taught us, historically speaking, whenever the Fed, a central bank, were to hike rate to a very tight level, the outcome is almost always a recession. But on the other hand, when you look at high-frequency data, as what Chris has actually mentioned, employment market remains quite robust. So when you look at the U.S. unemployment data right now, it's actually standing at a good 3%. And this is the reason why we don't see the kind of very huge contraction in consumer spending. And as a result, that could have actually led to a recession, but we are not seeing that. So to actually look at whether it's going to be นะครับทางด้านของ Federal Reserve เองเขาก็ต้องระมัดระวังนะครับว่านโยบายการเงินของเขาเนี่ยที่ปราบเงินเฟ้อแล้วเนี่ยถ้ามันไปส่งผลกระทบนะครับถึงเศรษฐกิจเขาคงจะต้องใส่ใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก1ครั้งหรือว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่ามากไปกว่า1ครั้งก็คือ1ครั้งก็คงจะเป็นการประชุมสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูก็เรื่องของตลาดแรงงานที่ดูแล้วค่อนข้างจะแข็งแกร่งรวมถึงเรื่องของตัว core inflation ด้วยนะครับอีกท่านบอกแบบนี้ครับบอกว่าขอให้ไปดูในเชิงย้อนหลังกลับไปนะครับในประวัติศาสตร์จะพบว่าเวลาเศรษฐกิจสหรัฐเจอปัญหาอะไรปั๊บเนี่ยนะครับก็จะพบว่ากลับมาอีกครั้งมันแข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอนะครับแกบอกลองมองย้อนไปดูนะครับ Great Depression ในปี 1929-1930 ในยุคนั้นกลับมาก็แข็งแกร่งนะครับจะพบว่าจะมีแค่ข้อยกเว้นบางส่วนเท่านั้นที่กลับมาแล้วมันอาจจะไม่แข็งแกร่งเช่นกรณีของฟองสบู่ .com นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยเจอปัญหาที่ไรกลับมาแล้วแข็งแกร่งทุกทีนอกไปจากนี้ครับโครงสร้างเศรษฐกิจสหรัฐในปัจจุบันนี้เนี่ยจะพบว่ามีความสามารถที่จะต่อสู้นะครับกับเรื่องแรงกระแทกได้ดีคือ resilient และแกก็บอกแบบนี้ครับว่าปัจจุบันถ้าเราไปดูธุรกิจของสหรัฐนี้เนี่ยจะพบว่ามีลักษณะของการที่มีความเป็น cyclical น้อยลงไปเรื่อยๆมีความหมายว่ามันไม่ได้พึ่งพิงกับวงจรทางเศรษฐกิจเหมือนกับที่มันเคยเป็นมาด้วยนะครับ Well, after having talked about the recession and the possibility, now I would like to ask you, what kind of asset classes do you think it would outperform this year, 2023, and probably the next 2024, and why you select those asset classes? Shall I start with a representative from UBS? Please. Hi, good afternoon, everyone. My name is Jade Fu. I am a portfolio manager managing UBS China Multi-Asset Fund. So actually, the earlier presentation did a lot of my pitch. Yes, we believe in multi-asset approach in running assets, especially for China. And so to answer your question, which asset class do we see outperforming this year? Well, if you just think about our asset or our investment universe as equity versus fixed income, then we're actually modestly risk on, as in
more invested in equity compared to fixed income. I know that's a slightly different compared to the presentation earlier about fixed income, but I think it's arguably China is in a different part of the economic cycle. We just coming out of 3 years of lockdown, and so people were expecting the economy to be in a sort of early expansion mode, albeit so far that's been fairly disappointing. Nonetheless, I think from a position perspective, we are positioned to take advantage of any growth pickup that we are likely to see in China. Actually, we are seeing, just not as strong. But that said, if we take a granular look, because in multi-asset, we don't just stop at equity versus cash versus fixed income, we actually look at sub-asset classes as well. So it's a lot more granular than just the high-level asset class. So while we are modestly constructive on equity, we do have areas within fixed income that we are also quite positive on. And those areas are, in particular, investment-grade credit within fixed income. So the portfolio, to give you some idea, have been carrying around 25% in investment-grade bond. And on the other hand, we have roughly sort of 56% in equity. And that, to put things in perspective, that actually is coming down from over 60% coming into this year. So coming into this year, or at the end of last year, we were the same as everyone else, feeling quite constructive on China risk. We did expect a stronger recovery, given that China just ended zero COVID. But we were clearly disappointed. We felt that the market did not, or the economy did not pan out as how we expected to. And same goes for financial markets. So we have actually been reducing our equity exposure or risk exposure. Nonetheless, we remain modestly constructive. And we do believe that there's still room for recovery actually in the financial markets in China. And I think if I just pick on this slide, because it explains why we have a preference for equity at the very high level, because number one, we have seen a very uneven recovery in China, and that's kind of mentioned by a few presenters, and I'm sure is widely recognized. So the consumption side has been doing a lot better than the manufacturing side. And to that point, we do believe that equity better captures the consumption story in China compared to fixed income, especially credit. So the chart on the right is the sector split across equity markets as measured by the MSCI China Index, as well as the Jackie China Fixed Income or Credit Index. So you can see the circled ones. So the top one, the circling consumer discretionary and consumer staples. Those are represented in the China equity markets, but are not covered in the credit index. Whereas on the other hand, so the bottom circle says real estate, and that is represented by both equity and fixed income. However, within credit, that number is a lot higher than equity. So what we're trying to say here is that from a sector exposure perspective, equity is more plugged into the consumption story than credit. Wonderful. Thank you. Powerful. Let's be hear the view from AllianceBernstein, Kun Karen. Okay, it's actually me. Oh, it's been you. Sorry. Yes. So before we actually go into, which is our pick for the asset class, I think, I'd just like to address the part on inflation, given that, inflation was the key driver of performance last year. It was the reason why our bonds did badly. It was the reason why our equities did badly. So in front of you, this
slide basically shows you the average annual real asset return since 1971 in different inflationary environments. So we have, 2 to 4%, 4 to 6, all the way to above 8%. And very clearly, when you have a high inflation environment, this is where your risk assets will not perform well because your central banks will be forced to tighten policies, high interest rate, tighten the liquidity tab. And then right now, where we are is actually at a sweet spot of 3%. The headline inflation number has come down. So it is actually represented by the purple bar. So whenever inflation hovers around the 2 to 4% level, asset classes tend to deliver positive returns. Risk assets such as equities, credits, even government bonds as well. Commodities may not do well, but it is still a positive return, right? So, but this is just one part of the picture. So on the other hand, as I've shared earlier, we are seeing a slowdown in terms of economic growth. And this is why, with that in mind, and also due to the huge bond reset that we've seen, and bond yields actually coming up very drastically, this is why our favorite pick for this year is actually bonds. Yes, we think that bonds will deliver positive return in 2023, but that said, disclaimer, it's not guaranteed. And we think that this year there is still a theme of volatility given the macro uncertainty, and this is why we should remain active and agile in terms of our positioning. Thank you very much. Thank you, Vinny. And now, from AllianceBernstein, Kun Karen. You are the right one. Since I'm representing equity on this panel, my short answer is equity. Well, so I guess given that, equity market was so strong for the first half, a lot of investors might ask, right, have I missed the equity rally? But if you look underneath the hood, right, you can see that this is a return represented by S&P 500, represent US equity market. You can see that 80% of the US equity were represented by only 10 companies, meaning to say that there are 490 companies in the US that haven't really done very well, right? So, and if you looked at valuation, if you focus on the chart on the left-hand side, if you looked at price to earnings for 2024, you can see that the yellow bar, the median, the S&P 500, the PE is trading about close to 18 times. But if you X out the top 10 contributors or the top 10 companies, the PE, it's only about 15 times. And this is for a 10%, right, EPS growth for 2024. And if you focused on the right-hand side, if you look at the valuation premium of these top 10 companies relative to the rest of the market, it is actually at an all-time high. And I think that the market have already priced in a lot of the bad news, have priced in a lot of the recessionary fear. And the S&P 500 downward earnings revision, it's about 12%, which is very consistent to a shallow recession, typically at about 15%. So we think that there are actually, right, there's a lot of upside to this downside expectation. If you looked at this slide, this is looking at the global equity market, the long-term earnings growth consensus expectation. The expectation is very, very low, and it's as low as 2008, which is the GFC. Wonderful. And now, Chris, from you, from the point of view of Fidelity, which kind of asset classes should we focus this year and the next? That's why I kind of like one of the slides that Karen put up in her earlier segment, right? It's really hard to time the market, right? It's really hard to time exactly when to go in and out. So for us, we are at this point in time just focused on being selective where we're putting across asset classes, right? Given the backdrop you see in the top half of the slide before you. So where we are finding more opportunities and to bolster and kind of increase the resiliency of our portfolios are in some of the more defensive, income-focused asset classes, right? So with the backdrop I painted, growth slowing, potential recession, inflation coming down but still a bit sticky, central banks potentially cutting rates late this year or next year. Kind of these asset classes make a lot of sense, right? Income,
from these asset classes will increasingly be more valuable as rates come down. Many of these companies, as I'll discuss as we go along, tend to be more defensive, a bit less cyclical in nature from the equity perspective, and fixed income as well, of course, will high up the capital structure, more defensive. So if I take your attention to the column on the left, so defensive quality bonds, developed markets, core US government bonds, investment grade bonds, they hold a lot of value. They tend to be very defensive in nature, so that also gives you that protection to portfolios. Anything that's unexpected happens, they tend to do a little bit better than the riskier parts. That provides you that correlation, right? The negative correlation, they hold up better versus, let's say, equities in certain areas. And statistically, it's shown that adding duration, adding these quality bonds, about 4 to 6 months before the Fed peaks, tend to be the best time to start doing so. Valuations, quite attractive, and you just used yield as a barometer, right? You're looking at anywhere yields about 5%, give or take in this area. The other area that we are looking to bolster our portfolios, defensive dividend equities, many of which sit in very non-cyclical areas. Think of utilities, healthcare, right? Not only are they resilient from a corporate earnings perspective, from a market returns perspective, they tend to be quite resilient as well. They give good dividends and can, more importantly, grow these dividends over time. Valuations quite undemanding as we speak, and you're looking at yields about 4% in these broad asset classes. So I'd say high quality bonds, global defensive dividend stocks are where we're finding the most interesting opportunities right now. Thank you very much อันนี้เป็นแบบมาถึงแบบหลากหลายนะครับท่านแรกบอกแบบนี้บอกว่าเรื่องของเธอดูเรื่องของ multi asset ที่ตลาดจีนนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเนี่ยจีนเองปีนี้อาจจะดูแล้วไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าไปดูจริงๆแล้วเพราะว่าภาคส่วนการบริโภคยังดีอยู่นะครับและตอนนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะมีศักยภาพที่มันสามารถเติบโตได้อีกการเลยบอกว่า equity ครับก็คือตัวหุ้นในจีนน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่นะครับด้าน production ก็ด้านหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราดูด้านของการบริโภคจะพบว่ามันยังดีอยู่และมันยังมีอนาคตอยู่นะครับท่านที่2บอกว่า bond นะครับอันนี้ตรงไปตรงมาที่สุดเลยเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยยิวสูงในปี 2022 ปีนี้ bond น่าจะเป็นสิ่งที่กำลังมาอีกท่านบอกแบบนี้ไปดูที่ equity US ครับน่าสนใจมากบอกว่าถ้าเราไปดูหุ้นณเวลานี้นะครับของ US ทั้งตลาดหรือ S&P 500 เนี่ย PE ratio อยู่ที่ 18 เท่าแต่ถ้าตัดหุ้นตัวใหญ่นะครับที่เป็น major contributor 10 ตัวไปจะพบว่า PE ratio อยู่แค่ 14 เท่านั้นเองมีความหมายว่าเป็นจังหวะที่ดูแล้วน่าจะมีศักยภาพในการที่มันจะเติบโตขึ้นนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิวอีกท่านหนึ่งบอกแบบนี้ครับบอกว่าในเรื่องของตัวนะครับ defensive นะครับ assets อันนี้น่าสนใจdividend stock แล้วก็ high quality bonds นะครับก็แต่ละคนก็หลากหลายกันไปด้วยนะครับ Well let's move forward to the third questions what's your view on fixed income in this year and next year and what would be the recommend investment strategy for this can I have your view Chris from Fidelity Sure. So fixed income, like I mentioned, where we're liking the opportunity is in the quality, high quality kind of investment grade bonds, generally speaking. So with rates in general bond yields as high as they are, and the Fed looking to potentially cut later this year or next year, it's a good time to lock in yields. So one area that we like here is the corporate bond space. So you see the chart on the left from a spread perspective, which essentially is the valuation of the asset class. Amongst its peers, it's one of the most attractive. In the center, you see from a yield perspective as well, yields are a lot higher than recent highs in the last couple of years. On the right, when you look across, compare it across the capital structure, right, to equities, you get a significant yield pickup as well with kind of slightly lower risk because you're a bondholder, you're higher up the capital structure. Now, besides corporate bonds, right, the other area that we are liking the opportunity is government bonds. So US Treasuries is one area we like. So I alluded to a bit earlier, the best timing to really start building your positions in this area, approximately it's about 4 to 6 months before the Fed kind of rate hikes peak. So you see the chart on the left, that tends to be the case across various cycles in the past. And on the right, versus cash, right? So the other topical thing I believe many people are kind of grappling with, should I do fixed deposits, holding cash, or buy bonds? And it's shown versus cash, US Treasuries tends to do better and after the peak in a Fed rate cycle. And how are we doing this, putting this all together? So in our strategy, we tend to just keep it simple.
We keep government bonds as the core part of our portfolios. We have some high-grade corporate bonds, but here we buy the most liquid instruments we can find that holds the most value. We tend to focus more on national champions, so kind of corporations that are systematically important, be it in the banks or non-bank space. And at this point in time, we are also building up more some of the defensive sectors like healthcare, etc. And this is just putting all of this into light, right? So putting this kind of an approach, a relatively simple one, of course we do trade and manage it according to how the cycle goes. You get a portfolio, for example, of a yield to maturity of just about under 5%, duration 7 years, something you like in your portfolio now given the potential peak in Fed rate hikes. And on the right, you see the bar charts there, government bonds will be the core part of this allocation as such. And from a credit perspective, we are selective. Kind of bank bonds are interesting to us now from a valuation perspective, and we're selective elsewhere. We like areas like healthcare, areas that are less sensitive to the general economic cycle. So as a result, yields are looking much more attractive than before. So just a couple of weeks ago, we were speaking to our investment team in US, and they were sharing with us that, it's interesting that US high yield is starting to behave like a high yield asset class. So it's now yielding between 8 to 9% for investors. When you compare it to pre-COVID or just after COVID, yields were actually hovering between 5 to 6%. So on a yield perspective, it can actually represent a part of capital gains for investors. But of course, income is not the only outcome. We still think that this year can be challenging for fixed income investors because of the macro uncertainty that I've shared with you. When there is macro uncertainty, the central bankers cannot make a decision. It will drive volatility in the market. So it is important to be active. And I echo the view of Fidelity that high in quality is something that we should focus on in this late cycle that we are in, given that economic growth is actually trending downwards, whether we are going to a recession, whether we are going into a soft or hard landing, focus on quality, focus on liquidity, but of course, take the opportunity of the volatility to add risk, because yields are attractive right now, right? So as the recession risk get priced in, as the end of cycle get priced in, this is the time to take action. Secondly, in terms of inflation, I think I sound like I'm copying Fidelity, but this is actually our view as well. We think that core inflation will remain sticky, right? Given how hot the employment market is, but we see headline inflation actually coming down and heading towards the right direction, right? So, but for investors, this means you need to be active again in terms of your duration positioning. Right, it's maybe a little bit early to go too long, right? Be active in terms of how you manage your rates expectation. And lastly, this is the interesting part where we are seeing a divergence in monetary policies. So what the fixed income team was sharing with us the other day was that there are actually two groups of economies right now. On one hand, we have the early hikers. So in 2021, actually, emerging market economies have actually started hiking rate. Inflation was a problem, and we see countries like Brazil, Mexico, South Africa actually starting to hike rate. And in fact, right now, they are actually at the end of the rate hike cycle. They are looking to pivot. Inflation is no longer an issue. In the developed market, we have US, Canada, New Zealand, Australia, also hiking rate early, taking action early, trying to wrestle with inflation. Right now, inflation looks like it is becoming a less of an issue right now. And they are also looking to end their rate hike cycle. They are also looking to pivot. So these are the economies that we are favorable on, because as they pivot, this is where their fixed income assets will start to outperform. But on the other hand, it's not a one-size-fits-all, because when we look at Europe, they are still grappling with inflation. ECB and in the UK, they are also talking about continuing their rate hike cycle. And then we look at Japan as well. There is also scope for tightening as inflation starts to become an issue for them as well. So divergence in monetary policy cycle means that we need to be more active. We no longer have a one-size-fits-all approach. We need to look at different countries, select different countries, and the security selection carefully, right?
Thank you very much, Vinny. And now, can I ask a question to Jade? But I would specify my questions into only fixed income in China. Yeah, I know. I was listening to my fellow presenters and I just realized that they were coming from a global perspective and I'm here alone representing China multi-asset, which is fine. I think actually when it comes to fixed incomes, we share a lot of some views as the global, like people from global perspective. So as I touched on earlier, within our portfolio, we also prefer higher quality credit. Most part of this year, we're pretty positive on China government bonds. Actually, not just China government bonds, we do have a favorable position in US Treasury as well. So our view is that, first of all, there are sub-asset classes within China fixed income is not just one. People often talk about fixed income, but actually there are multiple asset classes. We see, government bonds separate from credit. And so the chart on the left shows that, within portfolios, whether it's China portfolios or global, actually there is a role, we believe, for China government bonds because it's actually quite diversifying to other asset classes. And so on this, this is a correlation table. If the number is negative or close to zero, it means that it's diversifying. So we do have a favorable position and stance on the government bonds, whether it's China or US Treasury. So that's a big part in our portfolio. On the other hand, the chart on the right shows the yield against volatility of various credits. So the ones in bold are China related. So there's the investment grade and there's high yield. So you can see the one in the sort of left corner, like bottom corner, there is China investment grade. And we do like this asset class because we think it does offer a very compelling yield. At the same time, from a volatility, i.e. risk perspective, is actually fairly comparable against global assets. On the other hand, we have a very high yielding asset class within China fixed income that's called China high yield, but that comes with significantly higher volatility. That's an asset class that we have been very cautious on. A lot of sector concentration in that sector, actually in the property markets, and that's why it's able to offer that high yield, but also comes with significantly high volatility. So we're cautious on that. So overall, I think we are, I think we need to differentiate between different fixed income assets within our universe, and we like government bonds and high quality investment grade. Wonderful. Thank you. By the way, China is big. It represents 1/4 of the world. So talking about China is always fun นะก็พูดถึงเรื่อง fixed asset ครับท่านแรก Fidelity ท่านก็บอกแบบนี้แหละครับว่าในเรื่องการดูก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอยู่นะครับแต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงบรรดาตราสารหนี้นะครับขอนึกถึง government bond ด้วยก็คือพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะครับคงไม่ได้ดูเฉพาะตัวหุ้นกู้ที่มาจากภาค corporate แต่เพียงอย่างเดียวท่านภาค corporate ก็อยากให้ดูนะครับในส่วนของตัวอุตสาหกรรมที่มี quality ชัดเจนนะครับอีกท่านก็บอกแบบนี้ถ้าเราไปดูบริบทของโลกครับณเวลานี้จะมีนโยบายการเงินที่มีความแตกต่างหลากหลายนะครับบางที่ก็ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายสุดโต่งไปเลยเช่นกรณีญี่ปุ่นบางที่ก็อาจจะเข้มงวดมากๆเพื่อสะกดเงินเฟ้อสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราไม่แอคทีฟก็คือเราอาจจะไม่ได้ผลมาด้วยเน้นย้ำหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องตัว quality นะครับว่าตราสารหนี้ที่เราจะไปซื้อเนี่ยนะครับจะไปลงทุนนี้เนี่ยควรที่จะต้องมี quality ดูให้ดีด้วยอีกท่านหนึ่งจาก UBS นะครับก็คือเน้นย้ำในเรื่องตัวจีนอย่างเดียวนะครับเช่นเดียวกันเลยบอกถึงเรื่องของบทบาทของตราสารหนี้ซึ่งก็คือเป็นพันธบัตรรัฐบาลถ้าเกิดว่าเป็นของบริษัทเอกชนนะครับก็ต้องดูสิ่งที่มันเป็น quality บางภาคส่วนที่แกบอกมัน high yield คือให้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะอย่างก็ตามตรงนั้นส่วนนั้นของตัวแกค่อนข้างจะระมัดระวังเอาไว้สักเล็กน้อยด้วยนะครับ Well we're still continuing talking about China Can I ask you to start with Jade again and focus on China multi-asset investment Why does it make sense for a client to look at China market from a multi-asset point of view Sure that's my favorite subject actually so we do believe that multi-asset, at least within the China universe, investors who believe in the long-term potential of China, but are also
concerned or aware of the short-term, near-term volatility in the China market, we think multi-asset is the perfect solution for these type of clients. Because on one hand, you believe in the endpoint. On the other hand, you also acknowledge that between now and the endpoint, the journey is not going to be a smooth ride. So what we tend to tell clients is that, okay, first of all, this chart shows the long-term potential of China. I don't intend to dwell too much on this slide because I'm pretty sure that everyone knows about, China's GDP contribution to the world. And if you look at financial market, it's actually got a long way to go compared to, let's say, US or another developed markets. And the table or the charts, the heat map at the bottom shows that, from year over year, there's different asset class that are outperforming within China. So it's, stay invested. But as a retail investor in particular, how do you know which market is the best performing this year or next year? It oscillates all the time. So the beauty of multi-asset is that we have access to the whole spectrum of asset classes, and we have the full flexibility to allocate across and within these asset classes. Here comes my favorite chart, which really helps drive home the message for multi-asset. So we believe multi-asset strategy is a steady way to access the China story. You still participate in the growth of the equity markets. At the same time, we aim to produce less downside volatility or less downside capture. So this chart at the bottom, it shows since China reopening, October last year till now, there are 3 lines. The blue line is the MSCI China Equity Index. And the gray line at the bottom is China Aggregate, which you can see it as an index for China bonds. And our strategy, which is the China multi-asset, is the red line in the middle. And if you look at the table above, you will see that the cumulative return over this period for MSCI China is almost 30%. Our strategy, multi-asset, captured just more than half of that return. At the same time, though, if you look at the circled one in red, the volatility and the maximum drawdown, i.e. the downside, is a lot less than the equity markets. In other words, the risk-adjusted return profile is more attractive multi-asset compared to single asset class within China. At the same time, the first column, which is the circled yield column, you can see that our strategy carries just over 7% in yield. And that actually beats the equity markets as well as the China Aggregate Index. So the message here is that for investors who believe in the long-term story of China, but are risk-aware, then multi-asset is a strategy that provides a steady risk-return journey for clients. Thank you. Thank you very much. That sounds like a long march somehow. Long term with full of obstacles along the way. Well, can I ask this question about the multi-asset investment approach to Winnie from Allianz? I think what I've prepared is actually for equities, right? So, sorry. Yeah, so I think in terms of equities, we think that this year, it's going to be a year where earnings preservation is the key to picking the winners for performance, right? So in front of you shows you the earnings estimates, and right now we are basically looking at stabilization of earnings and a further acceleration going into 2024. And what do I mean by earnings preservation, right? So we are still, inflation is still an issue. It's coming down, but it's still an issue right now. So what we really are looking out for companies is companies that are resilient, that are able to pass on the higher cost of inputs to consumers without sacrificing their sales. These are what we meant by resilient companies, companies that have are able to preserve, protect their earnings margin, bottom line, etc. So what we really want to invest in terms of equities would be, again, as I mentioned, resilient companies,
as what Q1 earnings have actually taught us. You know, when you look at the Q1 earnings recently, basically the companies, a lot of companies have actually outperformed earnings expectation this year. And this is because they have actually correctly forecasted the impact of inflation. So, and then because of that, they are able to outperform. So we are picking winners like that. And within equities itself, we think that, you know, apart from picking companies that are able to, you know, protect their earnings, we are looking for quality companies. Companies that are operating in monopoly, oligopoly, have good pricing power. We are looking for companies that pays dividend, focus on sustainability, and anchor around reasonable valuation and also long-term structural trends. And the kind of themes that we are looking out for are profitable tech companies. We think that they have further legs to go in terms of equity run. Secondly, we are also looking out for companies that are enablers and adopters of artificial intelligence, like what Abel has mentioned. Also companies that are beneficiaries of, you know, selected industrials that are beneficiaries of reshoring, automation, and also climate solutions as well. And actually, Jade will be pleased to know that we are positive on China equities as well, right? Because it has a counter-cyclical economy, and that should actually provide selective opportunities for investors. Well, thank you very much, Winnie. And now, Karen, U.S. equity markets. That's right. So we think, and while it's important, you know, that we all hang on to our local assets, right? I think it's important to also diversify some of that risk. And we think U.S. equities will be a good way to diversify some of your local asset risk. And if you looked at this slide here, U.S. equity historically have always been one of the safest market to invest in deteriorating market condition, right? It has that protective benefits because of its, I guess it's becoming less cyclical as an economy based on my slide earlier. And also, given, I think the previous speakers, I believe Ava has spoke about it, about the weakening dollar. And I think this weakening dollar also offer an earning tailwind to, you know, the non-US part of an equity portfolio. So that would certainly help investors as well. And after all, you know, if you looked at history, if history is any guide, US has proven to be a very effective engine to grow your capital. And it's able to do it at lower risk and hence offering very, very compelling risk-adjusted return. Now, it's very difficult to actually, like I said, to predict what the market is going to be, but we know what are some of the risks that we're contending with. So we think that, you know, it's important to build a macro resilient and try to recession-proof your portfolio. So as you invest in equities, it's important to find companies that have some of these attributes. And these attributes can be summed in 3 letters: quality, stability, and price. Now, we think that stability, QSP for short, quality, stability, and price, truly can address some of the key risks that we see in 2023. So by buying quality company, which Winnie talked about, think of market leaders in the sector that they represent, their very resilient earnings, that will help you to, you know, counter an inflationary environment, right? And if you are able to find companies with very sticky, very predictable, very consistent earnings, that will help you to combat volatility and offset the earning risk with a higher interest rate environment. And more importantly, it's always important to have price discipline because that will help you to avoid crowded trade and look for more attractive opportunity within equities. Thank you very much. And Chris, what is your view upon stocks and so on? Yeah, so for the next few minutes, I'm going to repeat somewhat what Winnie and both Karen said, right? So I alluded to global defensive dividend stocks are what we are finding good opportunities in. So one of the kind of key attributes you see on the chart on the left is it's a lot resilient even in a unexpected market volatility.
So make no mistake, right, that it will still experience volatility, but historically it has fallen less, and that helps it to recover faster. So alluding to what Abel mentioned in his conversation, right, losing kind of half of it means you have to double to get back to point A. So this kind of mitigates some of this risk, that's one part. It enforces your portfolio. Now second, you see from just solely a valuation point, which what Karen just alluded to, how much are you paying for each stock? So at this juncture, kind of defensive stocks at this point in time where things are uncertain tends to be more expensive, but now that's not really the case. It's still relatively attractive if you compare it to the broad equity market. So kind of from this perspective, this area looks interesting. And inflation, right? So clearly Winnie mentioned inflation's coming down, but still will be an issue for a while to come. So we examine how dividend equities has done in various periods of decades, right? So each bar will represent approximately, let's say the first bar, 1940s to 1949, so it's about 50 years. So you see the boxed up in the middle, that is when inflation in the 70s was high, not too dissimilar from where we are, although we are trending downwards now. And the diamonds represent how much dividends make up of total returns. And across a different regime, it's clear in an inflationary one like the 70s, dividends is a very crucial part of total returns. And there is good reason still to believe that will be the case. Now, in terms of companies, right, what we're finding in this sphere, many of which will be leaders, they will have good quality, good balance sheet, good management, etc. They tend to pay good dividends and more importantly, the ability to consistently grow it. So here are some of the areas that we're finding, not exhaustive, but just to give you an idea. For example, like utilities. Often monopolistic-like business, you're the only one doing whatever you're doing, be it provide electricity, water, etc. There is inflation built into the contracts you sell to your customers, meaning when it's inflationary, your price goes up. Think of the bills that you've been seeing the last 1 to 2 years. It could be staples, right? So many have good brand equity. You use one brand, you're used to it, you're stuck to it. And that allows them to raise the prices to protect their downside, margins when inflation is high, give you consistent dividends. It could also be in the bottom, let's say non-life insurance. So this area could be insurance on your cars, on your houses. You're still going to keep your insurance in place, whether it's recession or not. So kind of this gives you an idea of the resiliency of many of these subsectors or segments within this defensive dividend stock area. And putting it more in the traditional sense, you see on the chart on the left, you get quite a nice array of different sectors in there. So financials stand out, right? So you ask me, are banks resilient? No, not as resilient across some parts of the cycle. So financials, where we are putting a lot more of our capital, we're finding the opportunities are in non-life insurance, stock exchanges, etc. So that's kind of all across. Then you see utilities, staple, etc. kind of spread out across these areas. And on the right, you get quite a global portfolio, right? So you get a global portfolio from a company, an area of listing. You also get a global portfolio. You see the kind of the bars, the chart on the right in blue by sales. A large part of many of these large global companies tend to generate their sales from a very wide kind of area, a segment across the world. So really that gives you that diversification, that broad spectrum of investment opportunities as well. Well, thank you very much เป็นความน่าสนใจมากนะครับไปที่จีนก่อนเธอบอกแบบนี้ครับพูดถึง multi asset ในจีนนะครับต้องบอกว่าจีนถ้าเกิดเราเชื่อในศักยภาพระยะยาวยังไงมันก็โตแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าถือแบบนั้นถ้าเป็น multi asset แน่นอนให้ความยืดหยุ่นกับเรานะครับในการที่จะลงทุนแต่ต้องยอมรับว่าในบางครั้งหนทางไปสู่ดวงดาวมันอาจจะเจออุปสรรคบ้างครับอันนี้เป็นเทคนิคแต่งั้นก็ตามถ้าเราเชื่อว่าจีนเองจะสามารถเติบโตได้อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการที่จะมองคำว่า multi asset มีความหมายว่ามี asset class ที่หลากหลายนะครับเพื่อจะทำให้เรานั้นมีความยืดหยุ่นระหว่างทางในการที่จะเดินไปได้ทีนี้พอมาถามเรื่องตัวของหุ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับแต่ละคนก็แนะนำนะครับพูดถึงเรื่องของหุ้นที่มี quality ครับก็คือมีคุณภาพสูงมีความเสถียรแปลว่าอะไรครับไปดูผลประกอบการไปดูการบริหารจะพบว่าเป็นองค์กรที่สามารถที่จะให้รายได้ที่สม่ำเสมอนอกจากนี้จุดหนึ่งที่ได้พูดเอาไว้ก็คือเรื่องของการที่มันไม่ได้แอบอิงนะครับกับเรื่องของตัววงจรทางเศรษฐกิจกล่าวคือไม่ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงมันก็เติบโตของมันได้ในระดับหนึ่งโดยต่อเนื่องอีกส่วนหนึ่งครับทางด้านคุณคริสพูดถึงเรื่องของตัวหุ้นที่มีทางด้านของเงินปันผลด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งในสภาพเศรษฐกิจบางประเภทที่อาจจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงกลายเป็นหุ้นแบบนั้นแหละครับท้ายที่สุดกลายมาเป็นตัวฮีโร่ที่กอบกู้สถานการณ์ได้ด้วยนะครับ Well that's a really
valuable sessions for all of us. We take approximately 55 minutes. Thank you very much for all of you. ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4ท่านด้วยนะครับ Well, Jade Fu, Portfolio Manager, Investment Solutions, UBS Asset Management. Karen Lim, Managing Director, Southeast Asia Client Group, AllianceBernstein Singapore. Christopher Wong, Client Portfolio Strategist, Southeast Asia, Fidelity International. And Boonnisaed. The title is quite long. Yeah? Director of Senior Channel Sales Manager, Retail Distribution, Southeast Asia, Allianz Global Investors. Thank you very much, ladies and gentlemen. นะครับนั่นก็เป็นภาพรวมนะครับของงานของเราในวันนี้นะครับก็คือ Forging Resilience Strength in Demanding Conditions นะครับที่น่าจะสามารถทำให้ท่านได้เห็นสเปกตรัมนะครับของการลงทุนท่ามกลางภูมิทัศน์การลงทุนที่ต้องบอกว่ามีตัวแปรเยอะแยะมากมายนะครับมีความท้าทายสูงมีความผันผวนสูงมากนะครับการที่เราได้บุคคลระดับนี้มาแบ่งปันข้อมูลน่าจะสามารถช่วยประกอบการตัดสินใจเดินหน้าบริหารความมั่งคั่งของท่านได้นะครับยังก็ตามหลายท่านมีความสนใจนะครับในตัว PowerPoint ที่โชว์ไปเมื่อสักครู่อยากจะเก็บไปศึกษาต่อสามารถดาวน์โหลดสไลด์ได้นะครับ Mid Year นะครับ UOB Market Outlook 2023 ได้ท่านสแกน QR Code นะครับที่อยู่ในจอท่านก็สามารถที่จะได้ Presentation เหล่านั้นไปวันนี้ยังไงก็ตามนะครับยังไงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ